Empwa bwoba z'eminyeeto eihangwe ry'eriizooba baataahirira embuga nkuru z'obukama bwa Bunyoro Kitara ezirikushangwa haihi n'ekikaari ky'obukama omu rurembo Hoima. Pooriisi enkuru eya Hoima eyebembeirwe mukuru waayo Jimmy Tumwine yaarahuka kuhikayo nikwo kutandika kurwanagana n'eminyeeto egi. Pooriisi yaahendera ekwatsire bana abandi bairuka. Omu baakwatwa harimu n'oha musinguzi owaayerangirira nk'omuhikirwa w'Obukama omusya, Lennox Mugume, Brian Makanika n'ondiijo otaamanywa maziina. Barekye kutumanyiira. Bunu obukama buri bwa Bunyoro. Obukama buri bwa Bunyoro tiburi bwa Katiikiro bamukoma. Obwire bwaine kuhwaho. Yakutaga kiki katulemeire aha kuhambi yaki. Ebintu by'obukama bifwire, amataka g'obukama bagatunzire, bakubribinga obukama amataka ebintu byona babimazireho. Bakakoma entari mu mpyaka twina na ruling, twina na court order ekwikiriza ngu entari mu mpyaka etahemu. Abasaija balemeire mu ofiisi, bakusiba basibire ofiisi z'obukama, bakuzisiba nk'abooro. Tibarikumanyira nyowe. Kingdom is not the end of everything. Me have, I still have a future. Nkuruga hanu we shall meet anywhere else. Omuhikirwa w'obukama bwa Bunyoro, Andrew Byakutaaga akabingwa ahabw'okugira ngu Omukama akaija kurwara yahika aha butakyenga ebirikugyenda omu maisho nikwo kwija kutoorana Dokita Baltaz Kasiriivu beitu Byakutaaga akaremera omu ofiisi. Tibalina busobozi bw'okukoma kabineti. Simple. Ogira nye mukimanyire oha akoma kabineti. Omuntu akoma kabineti y'obukama aine obusobozi, aine mandate egyo, ali muntu omu wenka Rukirabasaija. Omuntu ondi weena akaba nasisa bwire bwe. Ekyo ka nkikugambire. Ekyo tikikahindukaga omu mirwa, mu mikoro ya Bunyoro n'omu biragiro. So really ekozere akusisa bwire. Batekane ekyo tikiine mutwe n'amaguru. Abantu batekane there is nothing going to happen. Busaho ekintu kyona ekigenda kuhinduka. Nyowe omu ofiisi ndumu tinyine ahi nkugya. Ogu baraba rundi batandikire obukama bwabo obundi rundi ekyo nikwo kiri I don't know. Okunyurura omuguha oku kutwireho kandi obwa hati ba minisita n'abany'ishengyero b'Obukama boona bakasigaraho okukora encuro zaabo okuhitsya obu ziraahweyo. Gashakwa Ambrose Nuwagaba Katoto.